tuaj txhom ntses na qhov no na. No yog peb tuaj tso pas ntses na qhov no. Muaj ntses coob tas tas li. Ntses loj loj tim no. Tim no. Ib teg ntses nkag nej cov hneev taw tas nej txhom tseb ntses mus. Cov no khwv tshaj plaws li. Nqa tso nraum zoov. Ntses ces coob npaum li qhov nej pom no, tsoom phooj ywg lawm. Neb no neb tias tsis muaj. Ntses ces pawg lug xwb, tej cov yawg no ces txhom sab li sab los txhom tsis txawj tas li na. Tej no ces nti dawb pem vog li no xwb. Txeev dawb vog li no. Coob tiag tiag li. Dub vog xi nim tug no. Tus dej no yog dej Noom Tov. Dej Noom Tov. Nram qab ntses loj loj. Xi nim no xwb. Koj zoo yam niag niam tais lawv ua tha. Niam ntxawm os. Tshuab tus loj tim koj, pov tawm tim koj, ntawm koj, ntawm koj, ntawm koj li, ntawm koj li. Thiab tus tim no.